Адэкӏэ сыт жиӏэр? Также, если бы все творения собрались вместе, чтобы помешать существованию чего-либо, чье существование Аллах предначертал на скрижали, они не смогли бы сделать это. И если бы все творения собрались вместе, чтобы дать жизнь тому, чему Аллах на скрижали не предписал существование, они не смогли бы сделать этого. Мыр ат-Тахауи рахьимахуллах къызыхихыжар Ибн Аббас къиӏуэтэжа хьэдисра бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и щӏыбагъым сыдэсу, сэ уэ зыгуэр уэзгъэщӏэнущи, мыдэ къэдаӏуэ, жери икӏи иригъэщӏауэ щыта, мис а иджыпсту зэвгъащӏэ хьэдисхэми яхэтщ ар. Ара? Яхэт ар? Хьэмэ фынэса абы? Хьэмэ фынэсын ӏуэху зехуа? Ар фигу къыдогъэкӏыж иджыри зэ хьэдис плӏыщӏыр зэдгъэщӏэну ди пщэ дэтлъхьэжат, ара? Ар зэвгъащӏэ. Абы хэт уэӏлэм жери къыжриӏэу алейхи сэлату уэсселам Ибн Аббас зэгъащӏэ мыр жери икӏи цӏыхуу е цӏыхум и закъуэкъым абы къиубыдыр хъэлкъ жиӏэм Аллаху Тэхьэлэ къигъэщӏауэ щыӏэ псори зэхуэсыр псори зэгурыӏуауэ щыщытмэ, мыбы зыгуэркӏэ зыгуэр хуэтщӏэн ди сэбэпынагъ гуэр едгъэкӏынщ жаӏэу дэ мурад ящӏатэмэ, Аллаху Тэхьэлэм итха гуэркӏэ фӏэкӏа я сэбэп къагъэкӏыфынутэкъым, жери. Ауэдэ дыдэу икӏи ди зэран едгъэкӏын жаӏэу мы дунейм Аллахьым къигъэщӏауэ хъуар зэхуэсатми, Аллаху Тэхьэлэм итха фӏэкӏа къащӏэфынутэкъым. Ар зэратха къалэмхэр яӏэтыжащ, ар зытратха тхылъымпӏэхэр гъущыжащ, зыри пхухэлъхьэнукъым, зыри пхухэхынукъым, жиӏэурэ. Адэкӏэ сыт? И высоко написать все, что будет существовать до судного дня. И то, что миновало человека, с тем он бы не столкнулся никогда. Ар хьэдисым жиӏара гъуща, гъущыжа а къалэмыр зэрытха хьибрыр. Хьибрыр сыт? Шэкъэрэ. Ауэ ар ауэдэу жытӏэ щхьэкӏэ Алыхьым ещӏэ ар и шэкъэри зытратхари зэратхари икӏи гъущыжа, сытми хэплъхьэни хэпхыни щыӏэ. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Цӏыхум зыгуэр блэкӏамэ, а блэкӏар абы зэи къытехуэнутэкъым. Зыгуэр къытехуамэ, а къытехуар абы зэи блэкӏынутэкъым. Мис ар зэгъэкӏуауэ сахьабэхэм жаӏа псалъэхэм ящыщщ. Уэ зыгуэр къыпщымыщӏамэ, ар зэи къыпщыщӏынутэкъым. Уэ зыгуэр къыпщыщӏамэ, ар къыпщымыщӏу къэнэнутэкъым. Гурыӏуэгъуа? Хьэмэрэ гурыӏуэгъуэӏуэу щытщ, гурыӏуэгъуей мэхъурэ? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэхэм ящыщщ а къэдэрым теухуауэ нэхъ сэбэп къытхуэхъуну. Уи сэбэпынагъ зыхэлъым и ужь икӏ. Аллаху Тэхьэлами ар къыбдиӏыгъыну елъэӏу. Схузэфӏэкӏынукъым, схулъэкӏынукъым жыпӏэу ауэдэу умытӏысыж. Мис ауэдэ ӏуэхум упэрытурэ зыгуэр къэхъуауэ щыту щытмэ, зыгуэр уи натӏэ кърикӏуауэ щытмэ, уи щхьэ кърикӏуауэ щытмэ, мыхуэдэу жумыӏэ. Апхуэдэу сымыщӏу мыдрейм хуэдэу сщӏатэмэ, ауэдэу хъунутэкъым жумыӏэ. Атӏэ Аллаху Тэхьэлэ ауэдэу иухащ жыӏэ. Жыпӏэу щытмэ, ауэдэу сщӏатэмэ, мыуэдэу къэсщӏыжатэмэ, жыпӏэу щытмэ, абы шейтӏаным и бжэр къызэӏуех. Шейтӏаным нэгъуэщӏ лэжьыгъэ гуэр абы къыкӏэлъегъакӏуэ. Аллаху Тэхьэлэм иухам арэзы утемыхъуэну, сэ сщӏэрэ абы зыгуэр пхухэлъхьэжын хуэдэу, нэгъуэщӏ хуэдэу, мис а диным теухуауэ щытми икӏи уныкъуэкъуэну, мис абы и бжэр къызэӏубох. Мис мыбы къызэщӏекъуэж псори муслъымэным и дуней тетыкӏэу щытын хуейр. Щхьэусыгъуэр елэжь, ӏуэхум щхьэусыгъуэ хуэхъур ӏэмал зэриӏэкӏэ Аллаху Тэхьэлэми ар къыдиӏыгъыну елъэӏурэ, ауэдэу хухэлъхьэр хилъхьа пэтрэ зыгуэр къэхъуауэ щыщытмэ, абы езым зыри и ӏуэху хэмылъурэ, ар Аллаху Тэхьэлэм ауэдэу иухази, абы арэзы техъуэн хуейуэ. Армырауэ морти, мыдрейти жиӏэу зэригъэзахуэу щӏидзэу щытмэ, абы нэгъуэщӏ гуэр, нэгъуэщӏ щӏыпӏэри къыщыщӏидзыжынкӏэ хъуну а цӏыхум. Аллаху Тэхьэлэм зыгуэр къуимытамэ, зыгуэрым ухигъэкӏыжамэ, мис апхуэдэу нэхъыфӏым, нэхъыфӏ къэплъыхъуэу, мурадыфӏ уиӏэу апхуэдэу щыт пэтрэ, зыгуэрым упиубыдамэ, зыгуэрым укъыбгъэдишамэ, ӏэмал имыӏэу абы зы хъер гуэр хэлъура. Ар е цӏыхум занщӏэу къыгуроӏуэ, е иужькӏэ къыгуроӏуэж. Абы щыгъуэ ар къызэхъулӏатэмэ, Насыпыншэ дыдэ срихъуат, сыкъэсыжат, жиӏэу мис апхуэдэу цӏыхум жеӏэж. Ара щӏыжаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Аллаху Тэхьэлам цӏыхум хуиуха дыдэр къыхузэӏуихрэ къыхузэтрихрэ, мис еплъ, мыра пхуэзыухар икӏи, мыуэду щытмэ нэхъ къапщтэрэ хьэмэрэ зэтхъуэкӏыу нэгъуэщӏ зыгуэр хэтлъхьэну нэхъ къапщтэрэ жиӏэм, хьэуэ, мы птха дыдэра сызыхуейр жиӏэнущ. Ауэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну зэхэлъщ ар икӏи цӏыхум ар зэуэ къыгурыӏуэкъым, атӏэ иужькӏэ къыгурыӏуэжурэ. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Чтобы его не коснулось, он бы никогда не миновал его. Абы дыкъеджа. Раб должен знать, что Аллах знал в предвечности все, что произойдет с его творением. Предопределение Аллаха детализировано до мелочей и окончательно. Ари дыблэкӏа зи къэдэрым щыщу щӏэныгъэ жыхуиӏэр мыбдежым дей щхьэхуэу къыхигъэщурэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах. Нет ничего созданного, нет ничего созданного ни в небесах, или на земле, что могло бы пойти против этого, добавить что-либо этому или стереть что-либо, или изменить, или уменьшить, или увеличить его каким бы то ни было способом. Ари щыта.